Nihin ah Pathian bia ruahṭi dingah kaa thimmi Filipi a ngan pahnih, Filipi a ngan pahnih relnak pakhat in pakua tiang kha ka vun rel lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthit ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak ṭhatnak kawlnak kha nan lakah um hlah seh, nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngeih cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitikhmanh ah va ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi, hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vial cu vial cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi tui ah a dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha hi vialte ruangah hin Cunglei a sang bikmi, cunglei a sannak bik hmun ah khan Pathian nih a cuai i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin ah Pathian bia in hrawmti kan duhmi hna cu atu i kan relmi Filipi cakuat Filipi a ngan pahnih chung i Relnak panga cung i Khrih lungput timi hi nihin ah Pathian bia in hrawm kan duhmi hna a si. Hi hihi Filipi cauk te hi tlawmpal te kan kan i fian khawhnak ding caah a hnu lei i thil a sining te kha tlawmpal te ka vun chimh ta lai i Filipi cauk hi Paul nih thonginn chungin Filipi khuami Khrihfabu hna sinah a kuatmi hna cakuat a si. I Paul nih hin thonginn chungin cakuat pali a ṭial i cu chungah Filipi cauk hi pakhatnak pakhat ah a tel vemi thonginn cakuat tiah kapkhat in kan chim ahcun thonginn cakuat tiah ti khawh zong a si. Hi Filipi cauk hi Paul nih ca a kuat hna lio ah hin AD 62 hrawnghrang ah Paul nih Rom thonginn chungin a kuatmi hna a si ti kha a pakhatnak ah hin vun chimh ta ka duhmi a si. Cu a pahnihnak ah hi Filipi Khrihfabu Filipi cakuat i a kuatmi hna Filipi khua i Khrihfabu hi Paul nih atu Jeru ram kan timi Jeru ram chung vialte lak i Khrihfabu a dirh hmasa bikmi Khrihfa bu a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah Paul nih Rom, Rom ralkap pawl nih Paul kha an tlaih i Rom thonginn chungah an chiah. Asinatein Europe ram i a dirh hmasa bikmi phundang in kan chim ahcun thlarau ah a hrim hmasa bikmi Khrihfabu an si tikah a sia a herh khun hna i cu in cun thonginn chungin ca a kuatmi hna a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zeiruangah ti ahcun atu ka chim bantukin Paul nih Europe ram ah a dirh hmasa bikmi Khrihfabu a si. Cu tikah a hrim hmasa bikmi fu upa ka ti lai cu cu a hrim hmasa bikmi Khrihfabu a si tikah a sia a herh khun hna i a thinlung ah an thinlung Paul a thinlung ah hin an cam zungzal ti kha a hnulei tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. Cun zeirong ah dah Filipi cu hi zeiruangah Paul nih a kuat hna ti ahcun a pakhatnak ah Paul nih Pathian thawngṭha a chimnak ah Paul nih Khrih thawngṭha a aupinak ah evangelist rian a ṭuannak ah Pathian rian a ṭuannak ah hin biatak tein Khrihfabu Filipi khua i Khrihfabu nih hin an dirpi i an dirkamh. A leng ah a umnak ah siseh tuna ka chim bantukin thonginn chung thong i atu le tu thong a tla. A leng ah umnak ah siseh, thonginn chung umnak ah siseh, cu a cawnpiakmi hna lawki nunphung i Khrih nunphung ah a hruaimi hna Filipi Khrihfabu nih hin Paul cungah dawtnak an ngeih tikah Paul a thinlung ah a um i cu thonginn chungin ca a kuatnak a ruang pakhat cu Paul thinlung ah an umnak te kha lunglawmhnak a chimhnak te kha le Pathian bia in Khrihfabu thazaang a pek hna te kha kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah zeidah si tiah cun cu Khrihfabu cu Paul nih a dirhmi Khrihfabu Filipi Khrihfabu sinah zeidah thil a cang tiah cun cawnpiaktu ṭhalo pawl cawnpiaktu a hman lomi biaknak dang cawnpiaknak a dang kha cu Khrihfabu sinah a va lut tikah cucu Khrihfabu a dirhmi Filipi Khrihfabu sinah cawnpiaknak ṭhalo cawnpiaknak a hman lomi cawnpiaknak kha an lutpi timi thawng a theih tikah Paul kha thonginn chung i a lungre a thei. Hi ka dirhmi Khrihfabu biatak a hngal cangmi Khrihfabu hi an nunnak hi a rawk sual hnga maw? Lawki nun ah an kir ṭhan sual hnga maw ti kha Paul a lungre a thei i cu thazaang peknak kha a kuatmi hna a si ti kha a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. A pathum zeidah kan hmuh khawh ti ahcun cu Paul nih Efes sorry Philippi Khrihfabu a dirhmi Khrihfabu chungah cawnpiaknak ṭhalo cawnpiaknak a hman lomi kha an lutpi tikah zeidah a cang ti ahcun Khrihfabu chungah rianṭuantu hna Khrihfabu chungah i rem lonak hruaitu i dohkalhnak um tikah cu cawnpiaknak ṭhalo nih a chuahpimi a theipar kha Paul nih a theih tikah a lungre a thei taktak i siaherhnak in ca a kuatmi hna a si ti kha hika i Filipi cakuat chung i a background kan hmuh khawhmi a si. I khi vialte kha a background thi umtu ning sin sehlaw cu tikah Paul nih cu Khrihfabu Filipi Khrihfabu hna sinah tehte a khanmi a pakhatnak ah relnak dalkhatnak i relnak 21 cungah zeidah kan hmu ti ahcun a pakhatnak kan hmuhmi cu relnak a ngan pakhat chungah zeidah kan hmu ti ahcun Paul nih cu Khrihfabu chungah lunglawmhnak bia a chimmi cu ku le ka nau hna thonginn chung ka umnak in zeitik hmanh ah kan philh hna lo. Zeicahtiah cun nannih nih thonginn chungah ka umnak ah siseh, a leng ka umnak ah siseh, Khrih nan ṭanhnak kha ka hmuh tikah hin nan cungah hin ka lawm zungzal i cun ka lawmhnak zong kha nan sinah hrawmh kan duh hna. Cun zeitik cam paoh ah thonginn chung i harnak ka in caan zongah siseh, cun ka pawṭam a ti hal in ka um caan zongah siseh, nan sin nan ca i thlacam hi ka daithlang bal lo. Pathian sinah thla ka cam fitin te hi nan ca hin thla ka cam zungzal ti kha thazaang peknak a chimh hna i cu a hnu ah zeidah kan hmuh ti ahcun Paul nih tehte khannak a tuahmi cu relnak a ngan pakhat relnak 21 ah zeidah kan hmu ti ahcun nunnak hi zei ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko ti kha Khrihfabu sinah tehte khannak a chimh a chimh hna i Paul nih a timi hna cu kul le ka nau hna nan sinah nan ca thlacam hi ka daithlang lo, nan ca thla ka cam zungzal. Asinain ka nun nunnak hi zeidah a si timi hi keimah le keimah bia ka hal. Sihmanhsehlaw nunnak hi zeidah a si ti ahcun ka nunnak hi zeidah a si? Nunnak timi cu Khrih a si ko ti kha nan sinah tehte khan kan ka duh ti kha Paul nih ca a kuatmi hna a si. Zeiruangah tiah cu kan chim cang bantukin minung cu Pathian muisam keng in sermi kan si, Pathian mui lo in sermi kan si, Pathian nih a kan sermi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian a kan ser lio i Eden dum chung i minung a sermi an um lio ah sualnak i an tluk hlan ahcun Pathian le minung kha hmunkhat ah an lengṭi. Khrih thlarau kha Pathian thlarau kha an ngeih. Pathian he hawikomhnak an ngeih. Sihmanhsehlaw sualnak ah an tluk hnu in cun Pathian le minung kha kan i ṭhen i sualnak le a thiangmi le a thurmi cu hmunkhat umṭi awk a ṭhat lo caah Pathian le minung kan i ṭhen tikah Pathian nih cu sualnak a tuahmi minung cungah dantatnak le chiatsernak a pek i cu chiatsernak cu biakam bantukin chiatsernak sualnak man cu thihnak a ti bantukin minung cungah thihnak a tlung i Pathian mithmuh ah mithi kan si, Pathian mithmuh ah mitlau kan si. Sihmanhsehlaw Pathian a vel le Pathian dawtnak cu minung kan tuah khawhnak leng in a ngan deuh caah Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah a vun thlah tikah Misual hna kan sualnak vialte kha a kan hrawm i minung kan sualnak, sualnak man thihnak kan timi kha Calvary tlang ah a thihpi tikah kan minung hlun sinak vialte kha Calvary tlang vailam cungah khenhchih kan si. Cucu Paul nih tehte a khanmi cu si i cucaah cun kul le ka nau hna nunnak ti hi, hi zeidah a si? Nunnak ti cu kei ka caah cun Khrih a si ko tiah a timi hna cu sualnak ka minung ka minung hlum vialte kha Khrih Jesuh he vailam cungah khenhchih cang i vawlei ah phumchih cang sihmanhsehlaw atu i ka nunnak ka ngeih rihmi hi cu cucu Khrih khamhnak Khrih vel ka comi zumhnak in Khrih ka comi thawngin nihin ah ka pum i Khrih thawngin nun thar a ngeimi ka si ti kha Paul nih Philippi Khrihfabu sinah tehte khammi hna a si. Ka mihlun cu Khrih ah vailam he khenhchih a si cang. Nihin ka pum thar cu Khrih thawngin a nungmi ka si. Cucu ka chung i Khrih a nun caah a si. Cucaah cun ka nun ka nun hlun vialte cu a thi cang i nihin i ka nun nih hi cu Pathian nih a ka pekmi zumhnak in ka comi Khrih nunnak kha a si ti kha Paul nih Philippi Khrihfabu sinah tehte a khannak kha kan hmuhmi a si. Cu tikah a pahnihnak ah zeidah Paul nih a chim ti ahcun cucaah ku le ka nau hna nunnak timi hi kei ka caah cun Khrih a si. Cu tikah nannih zong a hlan lio ah lawkihmi nan rak si, Pathian zumlotu nan rak si, Pathian a dohmi minung nan rak si. Sihmanhsehlaw Khrih nan co hnuah, biatak nan hngalh hnuah, Khrih dawtnak nan co hnuah, piangthar nan si hnuah zeitindah nuncan a si ti hi zeitindah nan i ruah ning a si ti kha Paul nih biahalnak in a thawk hna i a timi hna cu Khrih chung i cu biatak nan hngalh hnuah Pathian Khrih thlarau kha nan co hnuah Khrih chung in nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Cun a dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Cun Khrih thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Cun pakhat le pakhat nan i daw maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Maw le ka nau hna, pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat i rem u law ka lawmhnak kha tlinter u. Cucu Khrih duhnak a si ti kha Paul nih biahalnak in a thawk hna. Zeiruangah ti ahcun tunai ka chim caan bantukin a hlan lio ahcun lawkihmi nan rak si, a hlan lio ahcun Pathian nan rak thei lo sihmanhsehlaw atu cu zumhnak in Khrih thlarau a co cangmi nan si. Mi piangthar nan si cang hnu ah zeiruang ah dah nan kal lakah i rem lonak nan chuahter? Zeiruang ah thlarau hi hawikomhnak nan ngeih khawh lo ti kha Paul nih Khrihfabu sinah biahalnak in a thawk hna ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cucaah dawtmi unau hna, nihin ah thazaang paih kan duhmi hna cu Tunai ka chim bantukin minung cu Pathian nih a kan sermi kan origin-nak kan original kha sualnak ah a tluk cang caah Pathian nih a ralkapmi kan si. Pathian nih a ṭhen cangmi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a vel thawngin Khrih kha vawlei ah a vun thlah i cucu Khrih dawtnak Khrih kha vawlei ah a vun thlah tikah Pathian dawtnak thawngin nang le ko nang le kei hi kan nun hlun kha kaltak in Khrih nun a ngei cangmi Khrih kan kan Khrih kha khamhtu ah kan co cang hnu ahcun Khrih kha kan chungah a nung i cun Khrih kan chung a nungmi nihin ah nang le kei zong mithar kan si. Khrih ah mithar, Khrih ah thinlung thar a ngeimi kan si ti hi hika zawn ah hin thazaang pai kan duhmi hna a si. Cucaah cun nihin ni ah kan chungah Khrih a nun cang caah kan foundation hi Khrih a si awk si. Kan nuncan hi Khrih a si awk si. Kan ziaza zong hi Khrih lungput a si awk a si. Kan biachim kan hawre zong hi Khrih lungput a si awk a si. Cucu Paul nih Filipi Khrihfabu sinah a cawnpiakmi hna cu a si ti kha hika kan hmuhmi a si. Cucaah Paul nih a timi hna cu a hlan ah lawkihmi nan rak si. Asinain tu cu khamhnak nan co cang hnuah Pathian dawtnak kha nan hngalh cang hnu ahcun nan lungput zong hi Khrih lungput a si awk si. An uktu hna hi Khrih a si awk si i an hruaitu hna zong hi Khrih thlarau a si awk si ti kha Paul nih thazaang a pekmi hna kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun Jesuh nih zei a ti tiah cu a zultu hna sinah a timi hna cu kei cu vancung ka pa sinah ka kal lai tiah a chimh hna tikah zultu pawl nih kan zulhmi kan Bawipa nih a kan kaltak cang lai timi ti kha an theih tikah an ngaih a chia, an li a leng. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a timi hna cu hi ka ah hin um pek awk ka ṭhat lo caah ka pa sinah ka kal lai. Nan ngaihchia hlah u, nan lung rawk hlah u. Vancung ka kal hnu ah nanmah caah a ṭha deuhmi nanmah caah bawmtu Thiang Thlarau kan thlahpiak te hna lai. Hruaitu Thiang Thlarau kan thlahpiak te hna lai tiah thazaang a peknak kha a pekmi hna kha kan hmuh kan hmuh. Cucaah cun hin ah chim ka duhmi cu Khrih Thlarau kan co hnu ah biatak kan hngalh hnu ah cun a kan uktu hi Khrih a si awk si i a kan hruaitu zong hi Khrih a si awk si i a kan kilvengtu zong hi Khrih a si awk si i zeruangah tiah cun kan chungah lawki kan rak um le Pathian dawtnak kan theih hlan lio i kan nunnak kha si loin Pathian kan theih hnu ah Khrih Thlarau kan co hnu ahcun kan chungah Khrih Thlarau a nun caah a kan hruaitu a kan uktu hi amah Khrih cu a si awk si ti kha hika zawn ah hin thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Cu tikah Paul nih a timi hna cu cucaah ku le ka nau hna nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh tiah a ti hna i a tangah zeidah cucu Khrih nih a ngeihmi lungput cu zeidah a si timi te kha kan zohṭi hna lai i a pakhatnak ah Khrih nih a ngeihmi lungput cu dawtnak lungput a si. Pathian nih atu ka chim bantukin Pathian nih minung a kan ser sihmanhsehlaw sualnak ah kan tluk hnu ah Pathian he a rem ṭhan kho dingmi Pathian he a tong a tong ṭhan kho dingmi kan si ti lo. Sihmanhsehlaw cucu minung nih kan hngalh hlan ah Pathian nih a hngalh i minung nih kan theih hlan ah Pathian nih a theih i cu Pathian muisam in sermi Pathian duhning Pathian nih a kan ser minung kha kan dirhmun ah siter ṭhan dingah kan umnak hmun ah umter ṭhan dingah Fapa Jesuh Khrih kha a vun thlah i vailam ah an khenh chih i misual hna khamh awkah vailam ah a nunnak a pek. Cucaah cun cucaah cun Johan nih zei a ti tiah cun Pathian nih vawlei a dawh hringhran cu a fapa ngeihchun te kha a pek. Cu a zummi hna nih cun zungzal nunnak an ngei tiah a ti bantukin nihin ah Khrih a lungput cu dawtnak thinlung a si. Pathian nih misual vialte minung vialte kha a kan dawt caah amah pumpak hrimhrim kha thih tiangin a tuar ti kha a pakhatnak ah kan hmuhmi a si. Cucaah Johan a ngan 13 chungah zeidah kan hmu tiah cun ku le ka nau hna bakam hlun ahcun nawlbia cu tuah tuah hlah khati um khati um hlah ti a si. Sinatein nawlbia thar kan pek hna. Cucu nawlbia thar cu keimah nih kan dawt hna bantukin nannih zong pakhat le pakhat i daw ve u. Cucu ka nawlbia thar cu a si tiah Jesuh nih a zultu hna kha a cawnpiakmi hna kha kan hmuhmi a si. Bakam hlun i nawlbia ahcun Moses nawlbia ahcun tuah tuah hlah ti kha nawlbia a si. Sinain Khrih nih a kan pekmi nawlbia cu Bakam thar i Khrih nawlbia cu zeidah a si tiah cu tuah tuah hlah u ti kha si lo. Ku le ka nau hna, nan caah kan dawt hna kan dawt hna ruangah nan caah ka nunnak ka pek bantukin nannih zong hi pakhat le pakhat i daw ve u ti hi a si. Cucaah cun Khrih a lungput cu zeidah a si tiah cu a pakhatnak ah dawtnak thinlung a si. Cucu zumtu nih kan ngeih awk thinlung put a si ti kha a pakhatnak ah kan hmuhmi a si. A pahnihnak zeidah kan hmu tiah cun Khrih nih a ngeihmi lungput cu lawnter nun he empty himself tiah a ti i mah le amah le amah kha aa lawnter. Chim duhnak cu a chungah zeihmanh a um lo. Khrih thinlung put cu a pahnihnak ah amah le mah kha aa lawnter. A chungah zeihmanh um lo. Tahchunhnak ah yitabu pakhat chungah a zeihmanh kan chia lo, ti zong um lo, hmunthur zong um lo, zeihmanh um lo, amah le mah kha aa lawnter. Khakha nun kha a ngeimi a si. Hika zei ti tiah cun Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha aa cuh lo a ti. Pathian sinak kha a ngeimi a si. Sihmanhsehlaw hramhram in Pathian ka si tinak lungput kha a ngei lo. Amah le amah kha aa lawnter ee a ti. Hebrew chungah zeitin kan hmuh ti ahcun Khrih thawngin zeizong vialte hi sermi an si tiah a ti. Nihin ah kan mit nih hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi, vawlei cung i thil a cangmi vialte hi minung hin a sah. Vawlei cung i thil vialte hi Khrih thawngin sermi a si ee tiah a ti. Asinatein zeitluk na Pathian nih minung a kan dawt ti ahcun seltu Pathian kha selmi minung ah a cang i biaceihtu Pathian kha biaceihmi ah a cang. Cucaah cun hika zei a ti ti ahcun Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain Pathian ka si timi lungput kha a ngei lo. Pathian ka si timi lungput kha a ngei lo. Pathian tluk si awk kha zeihmanh ah a ruat lo ee. Amah le amah kha zeihmanh lo ah a chia ee a ti. Cucu thinlung cu Khrih lungput a si i cu bantukin nannih zong piangthar cangmi a simi Khrih dawtnak a hngal cangmi Khrih biatak a thei cangmi nih cun Khrih nun Khrihfa nunnak lamthluan ah hin mah le mah cucu ka si cucu ka si cucu ka ti khawh khakha ka ti khawh timi lungput si loin aw ka minung hmai ah zeihmanh nih ka si lo seltu Pathian hmai ah zeihmanh nih ka si lo timi lungput kha nan ngeih awk a si ti kha a pahnihnak ah Paul nih a cawnpiakmi hna le ca a kuatmi hna a si. Cucaah cun dawtmi unau hna hika ah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a kan dawt i Pathian a simi seltu Pathian kha selmi minung ah a cang i a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi minung ah taksa ah a cang i cucu minung vialte a kan dawt caah amah le amah kha zeihmanh lo ah aa lawnter bantukin Khrihfa kan nunnak Pathian dawtnak kan hngalh hnu ah Khrihfa kan sining kan nunnak kan lamthluan ah hin kan sining ah hin aw Bawipa hmai ah zeihmanh ka si lo ka minung hmai ah zeihmanh ka si lo tiah mah le mah i hmuh thiam in Khrih dawtnak tu kha co in thlarau tu i khah kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha a pahnihnak ah chim le sawm kan duhmi hna a si. A pathum zeidah kan hmu ti ahcun Khrih nih a ngeihmi lungput cu sal lungput a si. Kan theih bantukin minung kan nunnak ah minung nih kan nunnak vialte lakah a nem bikmi nunnak cu sal nun hi a si. Kan theih bantukin a hlan lio tuanbia kan chim ti lai lo. E ramdang pawl i tuanbia kan chim ti lai lo. A sau lai. Minung kan nunnak vialte lakah a nem bikmi cu sifah a si lo. Minung kan nunnak ah a nem bikmi nunnak cu holh khawh lo zong hi a si lo, hruh zong hi a si lo. Minung kan nunnak vialte lakah cathiam nih si hna seh, cathiam lo nih si hna seh, nihin ah mifim thiam nih siseh, Bible zong nih siseh, a tahchunmi cu a nemmi vialte lakah a nem bikmi cu cathiam lo, muichiat le holh thiam lo le zeidang vialte hi a si lo. Minung nunnak vialte lakah a nem bikmi nunnak cu sal nun hi a si. Cucu Khrih nih a ngeihmi lungput kha a si. Zeiti ti ahcun amah lungtho tein cu vialte Pathian sinak vialte kha a hlawt i amah lungtho te Pathian sinak kha a hlawt i sal sinak tu kha aa lak ee a ti. Kan biakmi kan Pathian mi thar si ko seh. Cucu Khrih lungput kha a si. Cucaah dawtmi unau hna nihin ni ah Pathian kan co hnu ah pipiangthar kan si hnu ah kan chungah Khrih thlarau a nun cang hnu ah cun kan lungput zong kha Khrih lungput a si awk a si. Keimah hi zeihmanh ka si lo timi lungput ngei in hawi dang nakin ka thiam deuh ka sang deuh timi lungput si loin aw keimah cu zeizah zeihmanh ka si lo. Khrih hmai ah ka hoi ka hoi nu ka hoi pa hmai ah Ka minung hna hawi hmai ah zeihmanh ka si lo timi lungput sal nun sal lungput kha Khrih nun ahcun kan si awk a si. Khrihfa sinak ahcun cu lungput cu Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha a pahnihnak a pathumnak ah chim ka duhmi a si. A palinak ah Khrih nih a ngeihmi lungput cu a si ti ahcun toidawlnak le nawlngeihnak a si. Hika kan hmuhmi cu sal amah lungtho tein Pathian sinak vialte kha a kaltak i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi tui ah a dawl i nawlngeihnak kha thih tiang in a zulh e a ti. Sal sinak kha aa lak lawng si loin tuidawlnak thinlung a ngei i nawlngeihnak thinlung a ngei i cu tuidawlnak le nawlngeihnak in khan thih tiang a zulh le tiah hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah Pathian nih a timi cu Jesuh Khrih nih a timi cu kei ka rian cu ka rian ka ruan ka rian hi ka ṭuanpiak hna seh ti awk caah hin vawlei ah hin ka ra lo. An rian ṭuanpiak ding tu ah hin ka ra tiah Jesuh nih a kan ti. Cu Jesuh nih a timi cu kei ka rian cu a ka thlahtu ka pa duhning tuah kha a si ti. A ka thlahtu ka pa nih a chimh ning tein nun kha a si ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a pa a thlahtu a pa kha a bia kha thih tiangin toidawlnak le nawlngeihnak in thih tiangin vailam cungah thih tiang a zulh bantukin zumtu hna kan nunnak ah zumtu hna kan lamthluan ah kan thinlung put a si awk simi cu toidawlnak thinlung le nawlngeihnak thinlung in Khrih dawtnak kha zulh le Khrih chungah nun kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ti kha hika zawn ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun piang lawkihmi kan rak si lio si loin piangthar kan si hnu ah Khrih kan chung a nun hnu ah cun Khrih kan chungah Khrih thlarau kha a nun cang hnu ah cun kan lungput zong kha Khrih lungput a si awk a si ti kha nihin ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Kan chim kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thawl kan cawhpiak ko seh.